Praise the Lord, Topa in hong ompih nuam ei. Tuni a nipi ni siangthote Topa nuamtakin hong musak hong dawnsak zelin, Topa in a hun nuam hun pha hong pia in ah, Topa in amah a phat theihna dingin eite damna hatna a thakin hong pia manin a thakin Topa tungah lungdam hang. Tuni Topa in ah phatna biakpiakna sungah hong ompih nuam mahmah in ah, hunte Topa Kha Siangtho in hong ompih in ah, tu-in ama kammal tawh khatvei tha la khawm dingin ah, ama min phat thei khawm nai dingin eite hun pha hong pia in a thakin Topa tungah lungdam hang. I lungsimte Topa lam ngai in khatvei Topa min phat thei, pahtawi khawmin Topa kiang khatvei kiamna nei khawm ding. Halleluiah, praise the Lord, Topa na tungah lungdam ung. Tuni nong piaksa hih nitang khuavak pha, hun nuam hun pha, nong kop nuntakna hun tomno sungah Topa, na min phat dingin nangma hoihnate gen thei damna nong pia nuam ung. Tuni nong piaksa hun Topa, hun tomno ka neihnate uh Topa, nangman tuni takin nangma thu nangma kammal tawh tha kipia kihanthawn ka om lai hun, na Kha Siangtho in hong ompih in, na nasepna lamdangte musak in, nangma thu gen in, nangma kammal tawh gen ah Topa sathau hong nei in, na minthanna na gamzia hong sak in ci. Na min siangtho Topa lungdam ko in, ka Gumpa ka Topa Nazareth khuami Jesu Khrist min suang thu ngenin, hun le vai ka nuntakna khempeuh na khut sungah kong ki-ap uh hi. Halleluiah. I Topa Jesu pahtawi, i khutte beng Topa phat ding ei. Halleluiah, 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 halleluiah. Nuam a ngei Topa in ah tuni ama nipi siangthote hong piaksa nitang khuavak phate, tuni in a min a phatphat dingin eite hong deih a, tuni in Topa in ah ama dingin kal khat sung tawntung i sem i bawlnate, i mabante cidamna hong pia in, tuni in ah Topa in ah tuni takin hu hong sangsak thei in Topa hoihnate gengen lai dingin eite hun pha dong hong piak uh a thakin Topa tungah lungdam hang. Tuni takin Topa in hong ompih ni, phatna biakpiakna sungah kha tha Topa in hong dimin tha i ngah mahmah. Tu-in ah ama kammal tawh khatvei tha la khawm dih manin, i Lai Siangtho bute lem ciat khatvei Topa kammal tawh tha kihanthawn nuam hi hang. Praise the Lord. Amen. Topa hoihna gengen in sasa ding, sutsut ding le bei lo ding hi. Tuni in ah ama kammal tuni in ah ei a dingin manpha hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tua manin tuni takin Pasian kammal tawh tha la khawm ding a hun tomno sungin ah Topa in eite hong it in, Topa in eite hong nusia ngei loin, i nisim nuntakna ah Topa hehpihna, Topa itna a bei thei hileh tunin eite hong ban lo ding hi. Tunin Topa in eite hong mangngilh loin, hong taisan loin, note kong mangngilh kei ding hi. Kum tampi, kum tul tampi tak, kum za tampi tak ahi zongin Israel minamte bang Abraham suan le khakte, na suan na khakte Egypt gam leitangah kum 400 sung saltang ding hi ci hi. Topa in a mangngilh hi lo. Topa in a kamciamna phawk gige. Hun khat ciangin ah Israel minamte pungin khangin Egypt gamah a khan mahmah takteh amaute kikona kahna awte za-in Topa in Abraham tungah a kamciamte phawkin Topa in Israel minamte na honkhia hi. Tua bang Topa hoihna, Topa hehpihna tuni-in ah mi khempeuh a dingin kicing hi. Mi khempeuh a ding hi. Lungdamna thu gospel in i Topa itna hong lahna hi a, tua lungdamna Jesu Khrist hong tatkhiatna lungdamna thu gospel hangin tunin leitung mi khempeuh a pil a siam, a hai a mawl, a neu a lian ci om loin Topa in a kibangin hong it in, a kibangin hong honkhia in, eite kuamah hong nusia lo hi. Hong taisan lo hi. Tua ahih manin Topa in eite hong sam kik hi. Halleluiah. Ama kiangah eite hong sam kik hi. Tua man nang le keite pen tunin i Topa Jesu Khrist hehpihna hangin thupha ngah minamte, thupha ngah mite, thupha ngah taktakte hi hang cih tuni-in ah i kitel ding, i kiphawk ding tuni-in ah i kigen nuam hi. Halleluiah. Jesu Khrist hangin Abraham tungah kamciam Topa in a thupha nang le kei tung nangawnah hong tangsak hi. Halleluiah. Tunin tua thupha hong pia a, damna hong pia a, lametna hong pia a, lungmuanna hong pia a, khamuanna hong pia a, damna hong pia a, nisim i nek ding dawn ding an le tuite hong sikpa, eite hong nusia lo, hong taisan lo, a sun le zanin a mit naupta banga hong en a, amah in eite hong ompih Emmanuel Pasian, i biak Pasian, min khempeuh sanga min lianzaw, min manpha pen, min ngaih pen, kumpite kumpipa, tote Topa, Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, i biak i Pasian, i Topa Jesu Khrist tuni-in ah i lungdamna eite thupha hong piapa, i mawhna hong maisakpa, hong honkhiapa, hong tankhiapa tawh Topa pahtawi in, i lungdamna tawh khatvei awng in phatin Topa pahtawi in khutte beng ni. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Nuam a ngei. Tunin keimah thupha ngah ka hi hi ci ding. Halleluiah. Amen. Tunin keimah thupha ngah ka hi hi. Halleluiah. Amen. Tunin thupha ngah taktak na hi hi. Na thupha ngahna pen tuni-in ah hun khat lai-in ah Paul in bang ci, note in Pasian na nei kei uh hi, note in Pasian innkuan sungah na kihel kei uh hi, ci hi. Hi mah, man mah. Ahi hang tu hun ciangin nang le kei thupha ngahin Topa in ama ta dingin, ama innkuan dingin hong bawlin tuni-in ah thupha ngahte hi hang. Praise the Lord. Tua hi leh thupha ngah i cih kuate hiam cih tuni-in ah Pasian kammal tawh i kigen. Lungdamna thu, i Topa Jesu Khrist lungdamna thu ah Topa in eite thupha ngah cin. Kuate thupha ngah hi a, kuate mi hampha hiam cih tuni-in ah i enkhawm in i kikumkhawm nuam hi. Praise the Lord. I thulu in ah thupha ngahte mi hamphate ahi hi. Mi hampha i cih tua kuate hi a, thupha ngah i cih kuate hiam cih tuni-in ah Matthai lian 5, a neu 1 pan 20na sungah enkhawm in kikumkhawm ding. Halleluiah. Matthai lian 5, a neu 1 pan 20na sungah enkhawm in kikumkhawm ding. Praise the Lord. Tua manin Jesu in thugen dingin lungdamna thu gospel tangko in leitung hong vakin hong kipatna ah bang na gen hiam cih leh Matthai, lungdamna Matthai a lian 5 ah ensuk lehang, lungnemte in thupha Matthai lian 5na sungah neu 1 pan i et ciangin Jesu thugen a kipatna hi a, hih lai munah mual tungah thuhilh kipatna. Neu 1na sungah tua mihonpi a muh ciangin Topa in mual tungah kahto a, tua a om laitakin a nungzuite in ama kiang va nai uh hi. A neu 2na ah amah in kamka a a nungzuite thu a hilh hi. Thu a hilh in ah, neu 3na, kuate thupha ngah, thupha ngahte, mi nuamsate Jesu in bang danin na gen hiam cih leh, Matthai lian 5 neu 3 panin 7na, 17na ah thupha ngah ding mite, mi hampha dingte, mi hamphate, thupha ngahte hih bangin na gen hi. Tuni-in ah tua lai munah mite in nenniamna na tuak a, mite in bawlsiatna na tuakin, mite in tuni-in ah pampaihna na tuak kha leh tuni-in hih bangin Pasian in, i Topa in eite, mite thupha ngah, mi hamphate kuate hiam ci-in hong gen hi. Praise the Lord. Tuni-in hih lai munah nang zong thanemin lungkia in na kisak leh tuni-in ah na lungkiat nading om lo hi. Topa in a thanem, a lungkia mite, a zawngkhal mite honkhia ding, tankhia dingin amah hong pai khin zo a, nang le kei lametna kicing bukim hong pia hi. Halleluiah. A neu 3na, lungsim niamkhiatte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gam in amaute gam uh hi, ahi ding hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuate ciat thupha ngah, kua ciat ciat mi nuamsa dingte, lungsim niamkhiatte in thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gam in amaute gam uh ahi ding hi. Praise the Lord. Tuni-in khat ahi hi. I nuntakna sungah Pasian in tuni-in ah eite hong nusia ngei lo hi. Pasian in leitung mite kuamah kinusia lo ding, kuamah pellem lo dingin hong deih lo a, Pasian in mi khempeuh gupna ngah dingin, mawhna mai dingin, hotkhiatna ngah dingin, tatkhiatna ngah dingin, vangam ngah dingin, thupha ngah dingin eite amah in hong samin hong teel hi. Praise the Lord. A neu lina bang ci leuleu, a dahte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in lungdamna a ngah ding uh hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuni in ah thanemin kha kunin na kisak a leh i Topa Jesu Khrist hangin amah in tuni in ah hih lai-ah in ah bang ci, thupha ngah ding, lungdamna ngah ding uh hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. A neu ngana ah lungnemin thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in leitung a luah ding uh hi. Praise the Lord. Lungnemte in thupha a ngah ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Tuni Pasian in tuni in ah nang le kei Topa'n nang le kei dawimangpa nenniamna panin, bawlsiatna panin, mite nenniamna panin zawngkhal a kisa mite tuni a honkhia dinga hong pai hi. Mite simmawh thuak mite a tankhia ding, a huh dinga hong pai hi. A honkhia dinga hong pai hi. Tuni in ah Pasian in i Topa'n bang ci, lungnemte in thupha ngah ding uh hi ci hi. Halleluiah. Amaute in leitung a luah ding uh hi ci hi. Praise the Lord. Thupha ngah dingte, ute naute. Tuni in ah na lungsim ah tuni in ah bang na pua hiam? Na nuntakna kisittel in. I nuntakna kisittel ding a, thupha khat teitei na nei hi. Thupha khat teitei na ngah ding hi. Lungdamna thu hangin Topa na ngah ding hamphatnate, Topa na luah ding thuphate, na hamphat nading hong pia khin zo ta hi. Tunin na neih lian pen, tunin Topa dingin bangmah na nei kei phial zongin na neih lungnemnate, lungnemte thupha ngah ding ci hi. Leitungah luah ding ci hi. Praise the Lord. A neu gukna, gilkial a an duh banga lungsim, gilkial a an duh banga lungsiangtho a deihte in thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in vakna a ngah ding uh hi. Praise the Lord. Amen. Hih lai munah bang ci? A neu gukna, gilkial a an duh banga lungsiangtho a deihte in ci tektek ahi ve. Tunin hih lai munah a gen nop in bang hiam cih leh thumanna cihtakna a deih mite in thupha ngah hi ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Righteousness ci ve Mangkamah. Tunin thumanna cihtakna, diktatna cihte a gilkial, a dangtak, a deih mite in thupha ngah hi ci ve. Amen. Halleluiah. Tunin thumanna le cihtaknate khahsuah ngei kei in. Thumanna in sihna ding pan hong honkhia hi ci ve. Amen. Praise the Lord. Paunak sung khawng a i sim ciangin tunin cihtakna le thumanna diktatnate nuntakpih in na kalsuan leh thupha ngah na hi. Amen. Na nuntakna sungah Pasian deihna, Pasian zia bangin khat teitei tawh na kalsuan na nuntak leh thupha ngah khin. Mi hamphate, mi hampha thupha ngah mi na hi hi cih kiphawk in. Halleluiah. Amen. Gilkial banga, dangtak banga, diktatnate tuninah na nuntakpih leh thupha ngah na hi hi ci hi. Praise the Lord. A neu giatna, lungsim siangthote in thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh amau in Pasian a mu ding uh hi. Halleluiah. Tunin Pasian in na neih nam tampi hong kal kei tuninah. Na piak theih, na lungsim siangtho mite in Pasian mu ding hi ci ve. Halleluiah. Lungsim siangthote in Pasian mu ding hi ci. Pasian deih, Pasian zia banga na nuntakna khat teitei na neih leh Pasian in nang hong nusia ngei lo ding hi. Pasian hong taisan ngei lo ding hi. Tunin Pasian a dingin na ken theih khat teitei neih sawm in. Diktatnate, lungsim siangthonate, Praise the Lord. Amen. Neu 9-na ah mi kitawng kilemsak kik theite in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh Pasian tate cihna ngah ding uh hi. Praise the Lord. Tuni-in ah kilemna na deih a, hih lai munah bang ci, mi kitawng kilemsak kik theite ci ve. Bangci bangin gen lai diam cih leh kilemna, maw taw, gam khat le gam khat ahi zongin kilemna a deih mi peuhmah pen bang ci, Pasian tate hihna ngah ding ci leuleu ahi ve. Tuni Pasian tate i ngah theih nading ahi zongin, Pasian i muh theih nading ahi zongin, thupha i ngah theih nading ahi zongin, tuni-in i neih khat teitei mi kimin kinei hi ei. Halleluiah. Amen. Tuni-in na neih Topa khah, tua na neih Pasian deihna, Pasian zia tuni-in khahsuah kei in. Khat teitei neih sawm in. Amen. Ahi zongin na perfect theih nadingin hanciam in. Praise the Lord. Amen. A kicing pen na hih theih dingin hanciam in. Lai Siangtho bang ci, i Topa Jesu Khrist zong, Jesu in bang ci, vanah na Pa uh kicing hi, perfect hi. Tua man note zong perfect sawm un, kicin sawm un a cih man tuni-in i kicing zo kei, amah i bat zawh nading hanciam ding a, i neih khat teitei Topa adingin piak sawm ding a. Halleluiah. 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 Kilemna deihte in bang ci, Pasian tate hihna ngah ding ci uh hi. A neu 10-na bang ci leuleu, dikna thu hanga bawlsiatna thuakte in thupha a ngah ding uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gam in amaute gam uh ahi ding hi ci leuleu ei. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Diktatna hangin bang ci, dikna hangin bawlsiatna thuak mite in bang ci, amaute in vantung gam hi ci mawk ahi ve. Amen. Halleluiah. Tuni-in mite in na thumanna, na diktatna hangin mite in hong bawlsiat a, hong cilphih leh tuni-in nang adingin vangam hi hi. Vantung gam in nang gam ahi hi. Jesu in bang ci, keima min hangin mite in hong bawlsiat a, hong zahko leh lungdam in, kipak un. Note adingin na ngah ding uh vantung ah na thaman uh lian lua hi ci hi. Tuni-in tua mah bangin diktatna, thumanna na deih tintenna hangin tuni-in mite in bawlsiatna na thuak khak leh tuni-in vangam na ngah hi. Halleluiah. Halleluiah. A neu 11-na, kei hanga note in gensiatna, bawlsiatna, ahi lo ka kimawhsakna na thuak uh leh thupha na ngah ding uh hi. Lungdamna in na nuam un. Bang hang hiam na cih uh leh vantung gamah a lian nop tuamna na ngah ding uh hi. Note pian ma a piang kamsangte zong tua mah bangin a bawlsia uh hi ci hi. Praise the Lord. Amen. Tu note naute, i pu i pa Abraham-te, Isaac-te, Jacob-te, maw taw, Moses-te, mi masa kamsangte, Pasian tate, amaute in bang ci, bawlsiatna thuak mah hi. A ngah ding hamphatnate ngah kha lo hi. Ahi zongin upna tawh nungta hi. Tuni-in ni khat ni ciang nang le kei zong tuni-in Pasian adingin na ken theih, Pasian adingin na piak theih khat beek nei ding hi teh. Khahsuah ken. Praise the Lord. Amen. Tuni-in lungsim siangthona na neih leh na lungsim siangtho in. Hun nunung nai mahmah hi ci hi. Jesu in bang ci, a diktatte diktat tawntung hen, a siate sia tawntung hen. Hun nai hi ci ve. Mangmuhna sungah tuni-in i ken theih khat teitei tuni-in i pom ding Pasian adingin hun nai mahmah ahih manin tuni-in ah diktatna tawh i tat le ta ni. Ute naute, Pasian adingin piak theih khat teitei nei hi hang. Tuni-in Pasian zia khat teitei nei hi hang. Pasian in ama lim le mel sun ding hong bawl ahih manin, Pasian in sia le pha khentel theihna hong pia ahih manin, Tunin a pha teel ta peuh ni. A siate nusia ni. A pha bangin khat vei khat beek tawh nungta in Pasian mai-ah i lah teitei theih nak leh tunin eite adin vangam hi. Eite thupha ngahte hi hang, mi hamphate hi hang. Halleluiah. Praise the Lord. Tua mah bangin tuni a ute naute, nang le kei pen Pasian tate, Pasian thu-umte, Pasian a theite i hih manin leitung vantungah i Topa bek mah, Jesu bek mah i Topa bek hi a, Pasian dang to dang om lo a, tunin amah bek mah i Topa ahih manin tunin eite in thei-in, telin, umin, sangin, lungdamna thu gospel hangin eite mi hampha i lam i kitel mah bangin tunin leitungah a thei lo, a tel lo, thu-um lo mi tampi om hi. Ahi zongin bangci Jesu in a neu 20na, Matthai lian 5 neu 20na, note gamtatnate in lai theite le Farisaite gamtatna sangin a phat zawk kei leh vantung gamah na tung zo peuhmah kei ding uh hi, ci leuleu ahi ve. Tunin i lam ah bangci, thu-um lo mi khat in zong a u a nau it thei mah, thu-um lo mi khat in zong mite tungah phat hehpihna nei thei ahih leh note zong tua sangin na kilamdan zawk kei uh leh note nangawn in bangci, vangam na tung zo peuhmah kei ding uh hi, ci leuleu ahi ve. Tuni a ute naute, eite pen Pasian in mi tawh kibang dinga hong teel lo, mi tawh kibang dinga hong deih lo. Note in bangci, leitung khuavak na hi uh hi, ci ahi ve. Ci, note ci bang na hi uh, ci ahi ve. Tunin eite ci banga al dingte, khuavak banga tang dingte, tunin thu-um lo mite tawh a kibang lo dingte, i nasepna ahi zongin, ahih kei leh i kalsuanna, i hihna khatpeuh ahi zongin, mite tawh kibang lo ding, mite sangin a hoih zaw hamtang dingte, mite sangin a thuman zaw dingte, mite sangin hehpihna a nei zaw dingte, mite sangin hoihna lamah a hoih zaw dingte i hih manin, amaute sangin i kilamdan zawkna i neih kei leh eite zong amau mah tawh kibang ahih manin bangci, vantung gam tung lo dingte, ci leuleu hi Jesu i Topa in. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah Pasian thupha ngah, Pasian ta, Pasian a nungta, Pasian thei taktak mihing mite i hih manin i kilamdan ding kiphamawh hi. Mite tawh i kibat loh ding, kibat loh hamtang ding Topa'n deih hi. Halleluiah. Mite in hong muh ciangin, ei, hih nu, hih pa pen Pasian ta hi ei, cih hong theihna dingin i gamtat kul ahi ve. Mite in, ei, hih mi tawh kibang deuh kei ei, hih pa, hih nu in Pasian zia mahmah ei, thuman mahmah ei, hong cih theih ding. Tua hi leh vantungah na Pa a minthang ding hi ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. I Topa Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jesu a minthan theih nadingin eite in Jesu neih bang, Jesu zia bangin i neih ding. Ama khekhap zui-in, tunin ama lampi tawnin mite in hong muh ciangin ei hong mu hi loin, i Topa Jesu a mu, a thei, a etteh ahih theih nadingin, tunin i gamtatna, i nuntakna sungah Jesu zia banga nungta peuh ding. Jesu zia bangin i kalsuanna le mite in vana i Pa thei-in, mite in phat ding, mite in kikhel ding hi. Praise the Lord. Amen. I gamtatna tawh i lah leh tunin i gamtatna phate hangin mite in ah eite hanciamna zong hi masa loin, mite in hih nu hih pa a biak man ei, hih nu hih pa Pasian tanu tapa ei ci-in hong thei-in mite in hong kikhel ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tuni takin a ute naute, Pasian zia bangin i nuntak ding. Nungta peuh leng tuni-in ah i neih khat teitei Pasian hong pia a, mi khempeuh Pasian in talent khat tek hong pia hi. Tunin nang le kei pen Pasian in ama pumpi a dingin siamna, ama hihna zia, aman eite a kisam, ama pumpi a kisam bangin ama zia khat tek tunin i nuntakna sung hong piak manin, tua hong piak siamna khat teitei tunin ah master sawm ding a, siam penpen sawm ding a. Halleluiah. Amen. Na khempeuh pumpi in khat in sem thei kim lo hi. Paul in bang ci, mit in a sep ciang bil kisam hi. Bil om kei i pumpi in khua za thei lo. I khut om kei leh i khe a om hang na kisem thei lo ding. Tua bang Pasian hong koihna, hong piakna munmunah siam sawm ding a, Pasian mai-ah lahtel theih sawm ding a. Tua pen i thupha ngahna hi pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah nang le kei pen kilamdan sawm ding. Amen. Thu-um lo mite tawh kilamdan sawm ding. I gamtatnate, i nuntakna limlim. Mite in hong muh ciangin ah, hih nu hih pa tang deuh ei, hih nu hih pa vak deuh ei, cih bangin a lei khum ei. Mite in thugente zak nop a sak dingin ah tuni-in ah eite pen tuni-in kisin ding a, nuntakpih ding a. Halleluiah. Kei tua ci deuh ing e, kei siam kei deuh ci kei ni tuni-in. Na neih khat teitei Topa minthanna hisak ding a. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Roma a lian 4, tawpna dingin ah Pasian kammal khat en lai ding a. Roma a lian 4. A neu 6 pan 7. Roma a lian 4, a neu 6 pan 7. Tua mah bangin David in sem loin Pasian diksakna a ngah mi thupha a pia hi. A khelhna uh maisakna le a mawhna uh selna a ngah mite in thupha ngah uh hi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Thupha ngah i cih kuate ta? Tuni a dingin a gen mah bangin a mawhna a kimaisak mite pen thupha ngah hi ci hi. Amen. Tuni ute naute, thupha ngah i cih pen sum le pai haute, inn le lo tampipi a neite hi masa lo hi. Tuni ute naute, a mawhna a kimaisak mi in David in bang ci, thupha ngah hi ci hi ci. Paul in Rom a lian 4 a neu 6, 7 in a gen ahi ve. I mawhna kiciamteh nawn lo. I Topa Jesu Khrist in eite mawhnate hong maisak. Topa in, i Topa i Pasian in eite mawhnate hong ciamteh nawn lo ahih manin thupha ngah taktakte hi ve. Amen. Tuni-in ah eite thupha ngah ahih manin, mi hamphate ahih manin, Pasian in hong piak, eite talent hong piak, ama minthanna dingah eite hong bawl, hong piak i siamnate, ama lim le mel sun dingah eite hong bawl, tuni-in ah i hihna khempeuh ah Pasian zia le tong bangin Pasian a minthangsak ding tuni-in nang le kei Topa in na khempeuh ah a hoih a ngaihsun thei ding, a hoih a sem thei ding, maw taw, mite ading thupha bawl thei ding Topa in nang le kei hong deih manin, tuni-in Pasian adingin na lian tampi i sem zo kei zongin i hih theih zahzah tawh nungkik loin, phunphun loin, Israel mite bangin a gil a kial ciangin Topa sam, a gil a vah ciang Topa taisante hi loin, tuni-in ah kei tungah bangbang piang ta se leh, Jesu in a pha bawl khin, Topa in ka mawhnate hong lakkhiatsak khin, Topa in ka mawhnate hong maisak khin ci-in, tuni-in ah lungdamin kipakpakin Topa min phatphat ding hi a. Tuni-in ah thupha ngahte ahih manin, i mawhna kimaisak khin ahih manin, tuni-in ah Pasian maipha i zonna ah lungdam a koko, Pasian min a phatphat A lamlam a diangdiang ding tuni-in ah i hih manin mite in tuni-in ah lungdamna thu a umte a dingin hotkhiatna, Paul in bang ci? Korin masa sungah i Topa Jesu Khrist hong tatkhiatna singlamteh thu gen lehang pawlkhatte a dingin haina tawh kibang hi. A umte a dingin nuntakna kihotkhiatna hi a cih bang tuni-in i Topa in eite hong honkhia zo ahih manin i mawhnate maikhia ahih manin tuni-in ah thupha ngah i hih lam kitelin Topa minthanna dingin eite mite nong muh ciangin Topa a theihna a telna i denin i nuntakna lakkhia ding hi hang. Halleluiah. Tua man tuni takin thupha ngahte hi hang, mi hamphate hi hang, i mawhnate a kimaisakte hi hang ci-in mite mai-ah Pasian minthangsak dingin ci bangah al ding, khuavak bangah tang ding Topa in eite hong bawl hi ci tuni-in ah i kiphawk ding, i tan ding, i al ding Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia hen.